إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع، ونعوذ بالله من النار، ومن أحوال أهل النار. أحبتي في الله، أيها الحاضرون والحاضرات من المسلمين والمسلمات، أحييكم بتحية مباركة طيبة، تحية أهل الجنة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgr fãa bee ne Wẽnnaam, pẽgr sẽn pidi, pẽgr sẽn ka sɩngre, pẽgr sẽn ka baasg ye, pẽgr ning sẽn sõm ned soaba Wẽnde, pẽgr ning sẽn togd ned soaba Wẽnde, pẽgr ning d soaba Wẽnnaam sẽn nongẽ la b yardẽ. D pẽgda Wẽnd d pãn-tõog tɛka, d soeesda Wẽnd d pãn-tõog tɛka, d pʋʋsda d soaba Wẽnnaam bark d pãn-tõog tɛka ne Wẽnnaam sẽn maan neemã nam n kõdo, neemã nam sẽn vẽnege la neemã nam sẽn solge, neemã nam d sẽn mi la neemã nam d sẽn zĩ. D kota d soaba Wẽnnaam segl sõngo tʋʋm sõng fãa gill pʋgẽ. D leb n kota d soaba Wẽnnaam d sẽn wa n tudg n tʋm zũ-noog fãa bɩ Wẽnd maan d fãa gill segl sõng ne tʋʋbgo, t'a Wẽnda rɛɛg d gilla fãa tʋʋbgo. Kota d soaba Wẽnnaam gũudum yɩd yõa wẽnga wat sẽn leb n kot Wẽnnaam gũudum yɩd zũ-noog namba sɩbgre. Wẽnd yaa soab ninga tɩ b sẽn tũus yam ning ne kãntgre, a yaa ãdem-biimã t'a yaa zĩna, a yaa pagmã t'a yaa raoã, yẽ soab na n yɩ kãntda vɩɩmã pʋgẽ, a na wa maana kaalem kãntgr zugu, a yikda alkiyom daare n na n zãma ning Wẽnnaam sẽn tũus ne kãntgre. Rɩ me yaa sẽn miki tɩ Wẽnnaam sã n kãnt yam n sa bũmb naandg yɩ pa ket sẽn tõe n menes yem-kãng ye. Kota d soaba Wẽnnaam segl sõngo, Wẽnda paasd fãa kãntgre, Wẽnda paasd fãa vẽenem, Wẽnda kell n tabl Wẽnnaam dĩinã zugu hal n tog n tãagd kaalem. Wẽnd leb n yaa soab ninga tɩ b sẽn menes yam nengme, a yaa ãdem-biimã t'a yaa zĩna, a yaa pagmã t'a yaa raoã, yẽ soab me na n yɩ menemda vɩɩmã pʋgẽ, a yikda alkiyom daar n na n menemd b zãma. Rẽ me yaa sẽn miki tɩ Wẽnnaam sã n menes yam n sa bũn-naandsã na a taab n dat ne a kãntgre, b kõn tõog n kãnta Wẽnnaam sẽn menemsã wa poore. Wẽnnaam me pa na n menes yamba rɩllem tɩ yaa sẽn yi yamba nengẽ. D Wẽnnaam zãagame neb wa menes yamba t'a pa bãng a vɩɩmã yõod ye, a pa rɩ a vɩɩmã yõod ye, n tog n yɩ bugum bɩ alkiyom daare tɩ pa sẽn yi yamba nengẽ ye. Wẽnnaam zãaga ne yel-kãnga. Kota d soaba Wẽnnaam gũudum yɩ menengã kõbg gill kɛp fãa pʋga. D maana kaset n tabl d sũur wã ne hakɩɩka wat sẽn yet ne d zɩlmã wato, tɩ soab sẽn na n tũ ne hakɩɩka, soab sẽn na n tũ ne sɩda, soab sẽn na n tũ n põs Wẽnnaam nengẽ ka be sã n pa Wẽnda yen ye. Rẽenem dãmb soab n tũudg ne sɩda, a yɩɩ Wẽnda ye. Yaoolem dãmb me sẽn na a taaba, b soab n tũudg ne sɩd yaa Wẽnda ye. N be saasẽ wã sẽn be tẽn-gãngã poor zugu, ãdem-biisã la zĩn-dãmba zẽng sẽn pa rɩ fãa gill soab sẽn tũud ne sɩd yaa Wẽnda ye. Dal soab fãa sẽn na n tũ ne sɩda tɩ pa Wẽnd ka be ye. Wẽnd me yaa soab ninga. B pa tar lagm n taa ye, b pa tar wãnd sẽn taaga, b ka bilg n taaga, b ka ges n taaga. La soab ning sẽn welg ne yemblem b alhaala gill fãa pʋgẽ, Wẽnnaam mengẽ wã wilgme n yaa b ye n bas b bũn-naansã fãa gelle la b be b naam n gol zug sẽn yaa al-arsa zugu. Tɩ Wẽnnaam me bʋyame tɩ bũn-naansã me tɛk la al-arsa. Wẽnd leb n welga ne yemblem b tʋʋmã pʋgẽ, tɩ Wẽnnaam tʋʋmã bũn-naandag sẽn yaa soab fãa gelle a kõn tõog n tʋm Wẽnnaam tʋʋm ye. Wa b sẽn leb n welg ne yemblem b tũudmã pʋgẽ, b yoya la b sɩf nambã pʋga. Wẽnd dal Wẽnd ka lagm n taa ye. D leb n maana kaset n tabl d sũur wã ne hakɩɩka d fãa gill zug soab sẽn yaa taoor soaba, yʋʋr sẽn boond t'a Mohamad sallallahu alayhi wa sallam. B yaa Wẽnd yem sõngo, b leb n yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma. Wẽnd tũusb la ãdem kombe pʋgẽ. Wẽnnaam waoog b lame, Wẽnnaam zẽk b lame, Wẽnnaam yɩɩs b lame ne Wẽnnaam sẽn bo tɩ bãmb la ãdem kom fãa gill taoor soaba. Dũni wa vɩɩm pʋgẽ yaa woto, alkiyom daar me yaa woto. Wẽnd tũusb lame n tʋm sẽn kẽng ãdem kom fãa nengẽ, la Wẽnnaam leb n tʋmsba n kẽng zĩn-dãmbã fãa nengẽ ne lislaangã dĩine, tɩ b wa vẽneg lislaangã dĩine n wĩnig ãdem kom fãa gilli, la b vẽneg lislaangã dĩine n wĩnig zĩn-dãmba. Nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam, Wẽnnaam kõb la yʋʋm sẽn ta 13, tɩ b na n yɛl sẽn kõ vẽenem ne lislaangã dĩin sẽn yaa soaba, la b na n leb n boole ãdem-biisã ne zĩn-dãmbã n tog lislaangã dĩin pʋgẽ. Nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam pa yɩ dũni hal tɩ Wẽnnaam tog n pils lislaamda, la b leb n pidsi b neemã wã lislaamda zugu, la b leb n yar ne ãdem kom fãa la zĩn-dãmbã fãa yelle tɩ b rɩk lislaangã n maan sor ninga b sẽn na n tik n bao Wẽnnaam arzãna. Kota d soaba Wẽnnaam Wẽnda paas nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam b pʋʋsg la b tɩlgre. Wẽnda paas b albarka, bãmb neb zak rãmb sẽn yɩ sɩd kõt b neba la b sahabsã fãa gilli, la ned woo ned sẽn na n tik nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam tikr sẽn maneg n na n kẽng alkiyom daare. Kota d soaba Wẽnnaam Wẽnda ning d zãma kãng sʋka d sẽn pẽg Wẽnda poorẽ sã nabiyaamã poorẽ sallallahu alayhi wa sallam. La yãmb d nong n taas ma-biisi, n yaa ma-bi-rap la d ma-bi-pɔgse, n yaa wat rap la y wat pɔgse. D rɩka lislaangã pʋʋsg n pʋʋs taaba, pʋʋsg ning sẽn tigim tɩlgre la yolsg la albarka. Woto d soaba Wẽnnaam Wẽnda naagd n tɩlg la a yolse dũni la alkiyaooma. Wẽnda naagd fãa gill bark zãma Wẽnnaam sẽn na n yik bũn-naansã raare. Wã leb n yaa segl sõng sẽn yɩ Wẽnnaam nengẽ tɩ d naoogd d sũur ne rẽnda ne Wẽnnaam sẽn leb n kõd yĩnsã laafɩ, la Wẽnnaam leb n kell d yõya n tãag yʋʋm kãngã sẽn yaa arzũmã yʋʋndo, yaa safara yʋʋn 13 n soaba tɩ d sã n pa tudge. Nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam b yɩ mak n kẽng Madin yĩnga yʋʋm 345. Naam, a zemsda nasaara wa sẽn sõta 7 septembre 2023, tɩ d leb n paam taaba roog sẽn yɩ Wẽnnaam dotã pʋgẽ. Yẽ me yaa Masjid Bin Bas n be sõm gãand n sak n wã waoogdg tẽngã pʋgẽ, n na n leb n kẽng ne tafsɩɩrã taoore. Kota soab ninga sẽn maan segl sõng tɩ d yɩ zĩis toor-toor n paam taab miisrã pʋgẽ wã. Wẽnda zĩnigd laafɩ, Wẽnda yɩkd laafɩ. Kota Wẽnnaam segl sõng d karengã pʋgẽ tɩ d sẽn wa n na n yeel gom ning fãa, bɩ a yɩ gom ning sẽn manege, a yaa gom ning sẽn tẽ tɩrga, a yaa gom ning sẽn tik dalil dãmba. Leb n kota Wẽnnaam segl sõngo ne nia sẽn maneg karengã pʋgẽ. Wat sẽn leb n kot d soaba Wẽnnaam n kõt d ma-biisã fãa, zem tɩ yaa d ma-biis sẽn be ned ka, maa tɩ yaa d ma-biis sẽn ka ned ka ye. Kota Wẽnnaam segl sõngo, Wẽnda nafd ned sẽn na n wʋma. Wẽnda paasd limaang ne, Wẽnda paasd wẽn-zoɛɛg ne, Wẽnda naaga sabab nam ninsi Wẽnnaam sẽn na n tik n kʋʋd nimbãaneg alkiyom daare. Wẽnda reegd yella fãa doose. Dal mikame tɩ wala kareng sẽn looge d tafsɩɩra keta suratul Bakara zugu. Dal ket n yaa suratul Bakara zug la d sẽn be n kõt vẽenem ne moẽmba sẽn kõ vẽenem ne Wẽnnaam goamã sẽn be a pʋgẽ. Tɩ mikame tɩ kareng sẽn looge d ra karemame hal n tog n yalse aya nam sẽn na n maane 93. Aya nam sẽn na n maan 93. Ba tɩ sã n mikame tɩ d sɩnga aya nam 93 la d pa baas aya rã meng ye. Dal Wẽnnaam sakr poorẽ. D tõe n sɩnga aya nam 91 n tall n kẽngẽ aya namba 63, aya nam 63. Wẽnnaam koɛɛs n yeele: ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Dal qissa wa baasg Wẽnnaam sõngr poorẽ tõe yame n sɩngẽ wala aya nam 93, aya nam 93 n tall n kẽng aya nam 63. Dal d na n kosd mabiiga tɩ b karem aya namba tɩ d na n taab kelgre la d wa kẽ a tafsɩɩrã pʋgẽ, Wẽnnaam sẽn yol sẽn kõt tɛka. فليتفضل مأجورا مشكور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق، فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها، والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها، كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Aywa, dal d na n pʋʋsa d mabiiga ne aya nam nins b sẽn karme tɩ d na n taaba kelgr pʋgẽ. Dal mikame ya wala aya ning sẽn karem pipi wã n yaa aya nam 93, aya nam 93, afo aya nam 91. Bon, mikame tɩ aya kãngã ya wala semen ning sẽn da loogre d ra sɩnga karengo ba tɩ sãn mikame tɩ d pasa aya ra ye. Tɩ rat n yeelame bala bãngdbã kõ vẽenem n wĩngi bũmb kãyã fãa sẽn ket n debda ya neb sẽn welg la Wẽnnaam gomdne, ya neb sẽn welge la Wẽnnaam gomdne. Bãmb me la Israɛl kom la a yagemse la Israɛl me ya Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wassalam, ya annabi Yaquba, bãmb la b sẽn boond t'a Israɛla. Tɩ mikame tɩ yaa bãmb kõmba la b yɛgemse yell la Wẽnnaam gomdã. Tɩ yãmb bãmb me la bʋse, bãmb me la Yahud dãmba zãma, bãmb me la Yahud dãmb zãma. La mikame tɩ goma sẽn gomd ka wa yaa sɩd tɩ yaa Banu Israil dãmb yell la Wẽnnaam gomne, la yaa gom sẽn teede Yahud dãmb nins sẽn da vʋe ne nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam Madin tẽngã pʋgẽ. La l bãngdbã yeelame goamã reng n teesda bãmb pipi sẽn na n paas mosã t'a yaa n gubg Yahud dãmb fãa, a yaa n gubge Yahud dãmb fãa gilli sẽn be dũni no-peoogã pʋgẽ. N na n leb n paase yaa sɩda tɩ goamã welgame tɩ yaa Banu Israil la Wẽnnaam gomne. La rat n yeelame mosã Wẽnnaam tʋlsmã yaa ned woo neda sẽn yaa vʋta a tags yel ning sẽn yɩ a pʋgẽ wã, yel ning sẽn yɩ Banu Israil yella pʋgẽ, tɩ yɩta waazo ne t'a tik rẽnda n zoe Wẽnnaam, la a leb n tik rẽnda n pʋʋs Wẽnnaam barka, Wẽnnaam sẽn wa n maan neemã n kõ yã fãa gilli. La l mikame aya ra sɩngame n yetɩ bõe sɩnga zĩig ninga Wẽnnaam koɛɛg sẽn yeele: wa id qala Musa liqawmi. La l bãngdbã yeelame tɩ gom-kãngã ya Wẽnnaam sẽn leb n dat n tẽ Banu Israil dãmba neemã ka tɛka sẽn maan b zugu, hal tɩ n yɩ Wẽnnaam sẽn maan neemã n kõ Banu Israil dãmba, ya Wẽnnaam sẽn vʋʋg kũ-namb b yĩnga tẽn-gãngã poor zug menga, ya Wẽnnaam sẽn vʋʋge kũ-namb b yĩnga tẽn-gãngã poor zugu, tɩ wã fãa gilli ya neemã Wẽnnaam sẽn maan n kõba. N na n leb n paase na n be kɩsa wã pʋga la gomdã pʋgẽ, Wẽnnaam sẽn leb n dat b tẽeg n gese bãmb yaab namba la b reng taood namba sẽn yɩ bõe zu-kɛgems rãmba, pa yẽ neb sẽn yaa sak nana rãmb ye, ya neba tɩ b nonga no-koeemde hal neb soaba Wẽnnaam, ya neb tɩ b nonga no-koeemde hal neb nabiyaam namba. La dɩ la Wẽnnaam sẽn yeela mosã: wa id qala Musa liqawmi. Yãmb Banu Israil dãmba, y leb n tẽeg n gese wakat ninga Wẽnnaam nabiyaamã Musa sẽn yeel a zãma wã, sẽn yeele a zãma wã, bãmb mosã la bʋgɔ Yahud dãmb yaab namb mosã, Yahud dãmba b yaab namba: inna Allaha, ad Wẽnnaam, ya'murukum, Wẽnnaam sagendame yãmb Banu Israil dãmba la pa b fãa ye. Rat n yeel mosã neb nins n wa b ne yella, neb ninsi sẽn wa ne yella bad yaa yell n yɩ, ya yell n yɩ rɩla Wẽnnaam sagl la sẽn wa wã. Neb ninsi, Yahud dãmb ninsi, Banu Israil dãmb nins sẽn wa ne yella: an tadbahu, Wẽnnaam sagenda yãmba tɩ y kodge bakara, nag yãanga. Wẽnnaam sagende lame tɩ kodg nag yãanga, bɩ maana y bao nag yãang n kʋ. Yẽ me la d sẽn da kõ vẽenem n wĩnge t'a sababa Annabi Musa wa yeela poorẽ namba tɩ Wẽnnaam sagendba tɩ b bao nag yãang n kʋ wa, a sababa ra kõ yã vẽenem kaane tɩ mikame tɩ yaa wala Banu Israil dãmbã wã la ned zĩnd yaa tɩ Wẽnnaam laoka dũni wã paoongo arzɛka t'a yaa arzɛk wɩsg soaba. La mikame t'a menga pa tall fa rɩkd woto ye, bɩ maana a loogr poorẽ neb ka be sẽn na n dɩk a arzɛka faado sãn pa wala neda ye, sãn pa wa neda ye. Yẽ mosã la bʋgɔ yẽ me mikame t'a saba yaa a baa bil-biiga, a baa bil-biiga yẽ wã soab bal n ket vɩɩmã pʋgẽ n tõe n yɩ a fa rɩkda, n tõe n yɩ a fa rɩkda. La mikame mosã tɩ yẽ soaba me yaa talg, talemda me paama pãnga wingame t'a pa tar baa fʋɩ ye t'a kẽemã mosã bad yaa wa a kẽem buudo, a kẽemã mosã yaa ra-kãada. Bon, kẽemã me bãngdbã yeelame sẽn na n ges gomda yaa wa kẽemã me ra pa gɛta yell kɔa, a kẽemã me ra pa gɛsa a yã ye. Bon, tɩ yã wã me yaa l n mi mosã tɩ yã wã sã n maan kaalem yaa yẽ n dɩkd faada ay la Wẽnnaam bʋyame yõorã yɩ woog, ya wala ned ninga Wẽnnaam sẽn lok arzɛka yẽ soaba yõor yɩa woog kɔa, tɩ yã wã zĩig gẽegd n kongdɛ dal yẽ wa n loya mosã tɩ yẽ na n kʋ yalame, a na n kʋ yalame la a paam n dɩk bõe arzɛk ning neda sẽn na n bas. Dal sɩd yaa woto mosã t'a sɩd na n kʋ neda, a sẽn kʋ neda me a pa tek kʋʋba bale yeelame t'a kʋ ya neda bad wã fãa gilli zem tɩ yaa tõnd sẽn kõt vẽenemã. Imam Ibnu Kathir rahimahullahu taala. Ne imam al-mufassirin, imam Muhammad ibn Jarir, bãmb fãa yiisa la b tafsɩɩrã pʋgẽ kɔa. La bãngdbã kõ vẽenem n wĩnge t'a yaa Banu Israil dãmb goama la tɩ yetɩ yaa goama tõnd tõe n goma lame, d tõe n goma lame. Bon, la d pa kõt sɩd ne, d pa lebd n lebsame sãn pa mikame tɩ yaa dalil n wa n kõ pãng ne gomda n pa ne bɩ maa, tɩ yaa dalil n wa n yags gomda wakat kãngã tõnd yagsda lame n pa ne. Dal mikame tɩ b yeelame t'a sẽn kʋ neda a maana wẽna a rɩka lame n tɩ zems tẽng yaka rãmb tẽng rag noorẽ, sẽsem dag noorẽ n degl b kũumã la lebg n kẽngẽ yẽ sẽn be sẽsem ning pʋgã mosã la l beoog sẽn vẽege a maana wẽnd kelmam, a kelmame n boole tɩ yẽ pa ne a kẽem kɔa, a pa ne a kẽemã ye. Tɩ b na n naag taab baoob mosã sẽn na n baooba b tog n mika lame t'a yaa kɩɩnga n deg tẽn yak rag noorẽ neb sẽsem dag noorẽ kɔa. La l mika mosã t'a yeelame tɩ yaa bãmb dãmbã n kʋya, hal n yãk neb meng n tees tɩ yaa bãmba n kʋya. Bãmb dãmbã me pa sake, bãmb dãmbã me pa sak yaa bãmb n kʋya wa kɔa. La l yella talla mosã yella tɩɩm yaa bʋgɔ d wakat kãng tɩ annabi Musa be tɩ b rɩk yella mosã n na n kẽng annabi Musa nengẽ bade b mensã ra rat n lebg n kẽe taaba kʋʋb pʋgẽ kɔa, b rat n lebg n zaba taaba. Bade yẽ sẽn gomda yaa neb me n be ne yẽ wã ya wala bãmb me buudã neb me bee ne yẽ n pa ne bɩ n kõt bõe n maan tɩ kũumã wa rɛg yãmb tẽng rag noorẽ n pa ne bɩ. La bãmb me kõ-yã pãnga, bãmb me kõ-yã gomda pãng kɔa tɩ b tʋlg n meng n na n kẽ taaba t'a na n yɩ n zɩɩm sẽn na n wɩdg. La b wa n yãa taab n yeele bɩ d rɩk yella n kẽng annabi Musa nengẽ alayhi salatu wasalam tɩ b sɩd kẽng ne a be. Annabi Musa me sẽn dee gomda, yẽ sẽn kelg gomda mosã bãmba sẽn tees neb ninsã, yẽ me sok b lame wa tɩ bãmb dãmb yetɩ pa bãmb ye n pa ne bɩ ba tɩ bʋʋd yaa neb pa tõe n wa yeelba tɩ bãmba n maan woto tɩ fo reb n dee gomda woto bal dɩlla kaset zĩnd wa kasetã la bʋgɔ kaset la sẽn ka be la yaa yẽ me sok bal wa, yẽ me soka bãmba tɩ b yetɩ pa bãmb ye. La l wakat kãng mosã yella yeelame tɩ bõe tɩ yella meng lebga gẽdg annabi Musa nengẽ, yẽ meng pa mia sẽn na n yɛɛlge n bãn yalla yaa bãmba bɩ pa ba, yẽ meng pa mie. Dal b wa n yeelame mosã b wa n yã taab yeel annabi Musa tɩ sã ya woto bɩ a kos Wẽnnaam mosã, a kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam vĩnig bãmba ned ning sẽn ya kʋʋda ned, Wẽnnaam wĩnig bãmba ned ning sẽn kʋya neda kɔa bãmb me sẽn dat yaa woto. La annabi Musa sɩd reeg b gomda n na n kos Wẽnnaam. La annabi Musa sẽn kos Wẽnda mosã la Wẽnnaam sẽn tʋm wasɩ tɩ sagl kãngã wa n ba ne bɩ sãn pa rẽnda kɩsa wã meng sɩngra yaa wa sẽn yeela a be sɩngda bʋgɔ aya nan 63 zĩigẽ wa id qataltum nafsan fadara'tum fiha n ba ne kɩsa wa sɩngda beene la rat n yeela mosã b yaool Wẽnnaam yaoolgã yẽ, Wẽnnaam yaoolgã yẽnda. La la sẽn yeele wa id qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadbahu bakara a pa yetɩ yẽ n yeel wa a yeelame tɩ Wẽnde inna Allaha ad Wẽnnaam ya'murukum wẽnd sagenda yãmb Banu Israil dãmba an tadbahu bakara tɩ y bao nag yãang n kʋdge bad yãmb maana Wẽnnaam y baoame tɩ Wẽnnaam vẽneg yelle tɩ Wẽnnaam me sagl yãmb ne tʋʋmda. La l Banu Israil dãmb mosã b yeelame tɩ me qalu b yeela annabi Musa atattakhiduna huzuwan atattakhiduna qalu b yeelame yaa Banu Israil dãmb mosã n yeele annabi Musa atattakhiduna yella fo rɩkda tõnd Banu Israil dãmba huzuwan bima'na mawdi'an lil istihza fo rɩka tõnd n maan f yaalg zĩiga n pa ne bɩ fo rɩka tõndo n maan f yaalg zĩiga ay atastahzi'u bina yella fo yaanda tõnd bɩ tõnd wa zĩ ne pakre ned gãn ya kiida tɩ neb rat n kẽ taaba tɩ b wa yã fo tɩ fo kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam vẽneg neda sẽn kʋya wa tɩ fa yetɩ b tʋg bao yãg yãang n kʋ yella meng pa wẽn bãmb sẽn getame wã yella pa wẽnd taab wa ya yaalg la f yaal tõnd bɩ yaa wẽnd tɩ yaa woto n pa ne bat bãmb sẽn geta mosã yella zãra taaba. La bãngdbã yeela mosã b sẽn sãbsd Banu Israil dãmb zĩ-kãngã wã a yeelame tɩ bõe inna Allaha ya'murukum pa yẽ meng wa ya Wẽnde Wẽnd sẽn ya yãmb nand Wẽnd na n sagend yãmba an tadbahu bakara. Sã yaa neb sã pa zu-kɛglem dãmb yaa koɛɛgã sẽn dag n yi Wẽnnaam ning bad wakat ninga Wẽnd tõe n sagla yelle tɩ fo yamã meng ges n pa yãa ye. Wẽnd tõe n sagla yelde tɩ fo yamã meng ges n bao hikma ninga la yella meng wõneg ning sẽn be a pʋgẽ n pa tol n yã ye. La fo sã yaa lislaam hakɩɩka, fo sã yaa sakd hakɩɩk bal yaa anta tastaslim, fo sakdame yella kɔa. Yãmb ne be rɩkɩt Banu Israil dãmb mosã b yeelame tɩ wã menga yaa dalil sẽn wilgdi b todgre, b yaa dalil sẽn wilg tɩ b yaa zu-kɛglem dãmba. Yãmb ne be sãn pa rẽnda sẽn yetɩ Wẽnd na sagla b segda lame n bala n sak n tʋm kɔa. Dal b yeela Annabi Musa: "Atatakhiduna huzwan?" Yalla fo rɩka tõndo tõnd n maan f yaalg zĩiga, ay bima'na fo yaanda tõndo, yalla fo yaanda tõnd bãmb me sẽn sok wa. Qala, la Annabi Musa yeel yã: "A'udhu billahi", n kota Wẽnnaam gũudum, n kota gũudum ne Wẽnnaam, "an akuna", ne maam Annabi Musa wa yɩ min aljahilin, wa yɩ zɩta n na n zɩt b zãma. N ba ne be bade yaal mumin dãmba yaa zɩɩlem sɩf, yaal mumin dãmba neb sẽn kõsd ne Wẽnnaam tɩ fo na n yaalba yaa zɩɩlem sɩfo. Mam kot Wẽnnaam gũudum n yɩre. M ba ne be rat n yeelame mosã yãmb sẽn gom ninga m kota Wẽnnaam gũudum n yɩ mam wa yaand yãmba. M ba ne la gomda pa yɩ mam nengẽ wa m yeela yãmba tɩ Wẽnd n yeele. M ba ne be la yeela mosã Banu Israil dãmba Annabi Musa gom kãngã poorẽ wã mosã b bãngame tɩ yella pa yɩ Annabi Musa nengẽ, yella yɩ Wẽnnaam nengẽ. Leb n yaa bãmb sẽn dat yell ninga la Wẽnnaam dat b tʋme, b reng n tʋm tʋʋm kãngã tɩ Wẽnnaam vẽneg n wilgba, b reng n tʋm tʋʋm kãngã tɩ Wẽnnaam vẽneg n wilgba. Qalu, la b yeel yã, la b yeel Annabi Musa: "Ud'u lana, ud'u lana", kos n kõ tõndo rabbaka, fo soaba, f naanda, f wʋbda, f soab n tõodg ne sɩda, kos yẽ n kõ tõndo, yubayyin lana, t'a vẽneg n wilg tõndo, yubayyin bima'na yuwaddih. N ba ne be t'a vẽnege n kõ tõndo, t'a vẽneg n kõ tõndo ma hi nag yãangã sẽn yaa soaba, nag yãangã sẽn yaa soaba. Gese koe bima'na nag yãangã sɩf sẽn yaa soaba, ay ma hiya sifatu hadihi albaqara. Naaf ning sẽn yet nag yãng ning sẽn yet tɩ tõnd kotga yaa kos f soaba Wẽnnaamã n kõ tõnd yaa t'a wilg tõnda sɩfa sẽn yaa soaba. La Wẽnnaam sẽn goma yaa gomda yaa vẽeneg wa: "Inna Allaha ya'murukum an tadbahu baqara." Ned fãa mi mi nag yãang hali Wẽnd sagend lame tɩ y kodg nag yãanga, bima'na tɩ y bao nag yãang n kodg. Gomda yaa vẽeneg libs ka be wa. M pa ne bɩ bao y nag yãang n kodg a sẽn wa n yaa soab mosã. La bãmb yeel yã Annabi Musa t'a kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam vẽneg n wilg bãmba nag yãangã meng sɩf sẽn yaa soaba. Fo ne bɩ a Banu Israel dãmb yaa neb sẽn yaa zu-kɛglem, pa neb sẽn yaa reem koe, yaa neb tɩ fo zĩnd ne bãmba sãn pa Wẽnnaam lok f sugr fo na zoe n bas ba. N pa ne bɩ rɩkɩt mosã Abdullah ibn Abbas yeelame tɩ Banu Israil dãmba Wẽnnaam sẽn saglb tɩ b bao nag yãang n kodga sek n la b bao nag yãang bala ba bãmb sã n yi bal n yã nag yãang buud bala a sẽn wa n yaa soab mosã b sã n dɩka n kodg bala Wẽnnaam sagl la pidem d Wẽnnaam yeelame tɩ nag yãangã Wẽnd pa yãka sẽn yaa soaba yẽ sek n lame wa walakin shaddadu fa suddida alayhim. La yaa neb tɩ b rata keelem wakat fãa, yaa neb sẽn dat pa rat nana ye. Yãmb pa yã poorẽ wã b sẽn da yeella tɩ bãmb pa tõe n dɩt rɩɩba ye wakat fãa bale. Jazakumullah khair, barakallah fik. Bãmb pa tõe n dɩt rɩɩb sẽn yit saagẽ wakat fãa bale, rellame tɩ b kos Wẽnnaam tɩ bãmb paam n kood n dɩtẽ. Ges yãmb nid yaa keglem dãmb sẽ dal wã me Abdullah ibn Abbas yeelame tɩ yaa neb tɩ b kengame tɩ Wẽnnaam keng b zugu tɩ fo sã n dat keelem bala yaa Wẽnnaam kengda fo zugu wã. Yãmb pa ne bɩ ba Wẽnnaam dĩinã, ba Wẽnnaam dĩinã fo sã n keng Wẽnnaam dĩinã, dĩinã wilda fo keng Wẽnnaam dĩinã me yaa bõe pa nabiyaamã sẽn wa ne wã sallallahu alaihi wasallam ŋada koe fo sã n kenga ne bid'a nam bala n kenga ne paasgo n paasd fo nan pa tʋm sẽn gãnega n nan sãme yo fo n paasde. Fo sã n paasd n bala, fo wat n basa a gill bala n ba ne rɩkɩd ned sã n tar nidg pãng ne bɩd'a bala. Nabiyaamã meng sẽn wat n gãneg bũmb ninga, sallallahu alaihi wasallam, a tɩ n basa yẽ fãa gilli n ba ne be da yeelame b kosa woto. Annabi Musa yeel b lame tɩ qala, annabi Musa yeelame, innahu, ad Wẽnnaam yaa, yaqulu, Wẽnnaam yetdame, innaha, ad bõe nag yãangã sɩfa, innaha, nag yãng ning sẽn yet tɩ yãmb kʋwa, ada sɩfa yaa baqaratun, a na nag yãangã la maada la faridun, ya nag yãangã la faridun bima'na la kabira, pag na yãng sẽn yaa sẽn maan wẽna sẽn yaa bõe la faridun, pa nag yãng sẽn kuule t'a rogem sa ye, yẽ la farida kɔa, kabira musinna, nag yãng sẽn kuule hal n yɩ pa rogdẽ ye, nag yãng sẽn na n kuule yɩ pa rogdẽ ye, yẽ la farida la tɩ yeele a yʋʋmã zẽkame hata ye wa pa rogdẽ ye. Wa yãmb mi tɩ nag yãng yaa a sã n dogd n bala, yẽ me rogmã wa tɩ saam wã tara yʋʋm ba t'a yɩ pa rogdẽ ye. La Wẽnnaam yeele a pa yẽ soaba ye wala bikrun, leb n pa nag yãnga bikrun bimana sagira n pa ne bɩ pa nag yãng sẽn leb n ya bõe kɩdgẽ lam talid ba'd, nag yãng sẽn nan pa roge, nag yãnga a be nag sadg wala yẽ la bot nag sadga bad yaa naab sẽn nan pa roge, leb n pa yẽme ye, pa naaf sẽn kʋʋle t'a rogem sã, leb n pa naaf ning me nag yãng ning me sẽn nan pa roge, pag na yãng ning sẽn kʋʋl t'a rogem sã, leb n pa nag yãng ning me sẽn nan pa roge. Minigame tɩ yaa nag yãng sẽn doge ket n dogdẽ n ba ne bɩ. La Wẽnnaam yetɩ bõe awanun bima'na wasatun, awanun bayna dhalik, nag yãng ning yãmb sẽn dat b sɩfa mosã, nag yãngã bee bãmba biibã sʋka, pa nag yãng sẽn dog t'a rogem sã, leb n pa nag sadga wala gomda maana la woto, leb n pa nag sadga, yaa naaf sẽn be bãmba biibã sʋka, n beer sẽn dog n sa sʋka ne sẽn nan pa roga sʋka. Dãn wĩnigame mosã gomda maana yaa nag yãng sẽn doge n ket n dogdẽ, Wẽnnaam sẽn wĩnga la woto. La Wẽnnaam yeele yaa annabi Musa na n gom neb mosã, annabi Musa la sẽn wĩnig naafa sɩfa la bãmb la sẽn dat t'a sɩfa sẽn yaa soab la t'a wĩnig wa la a yeele b yaa fafalu sã yaa woto yaa maan n yaa ma tu'marun, bõn ning b sẽn sagn yãmba, yãmba ne bɩ tʋm n yã bõn ning b sẽn sagn yãmba, yãmb yãg n tʋm mosã yera sʋk ye bad yaa mib lame kɔa, a mib lame tɩ b tõe n ye wa ne sʋkra to la a yeel b yaa yãmb yãg n bao nag yãngã wĩnga yãmba, a yaa nag yãngã pa sẽn kʋʋl t'a rogem sã, leb n pa nag sadga, yaa naaf sẽn ket n dogde bao n yẽ n kʋʋl la yera sʋke fafalu ma tu'marun, tʋm y bũn ninga b sẽn sagn yãmba la yera wã ne sʋkr kɔa. La b zĩnd n geta taab wa lame tɩ b zĩnd geta taab woto bala n ba ne be ne na n bãng la b sẽn yeel qalu, la b sẽn yeele ud'u lana n ba ne be annabi Musa sẽn gomda yaa teesg sẽn ta tɛkẽ la ne rɩ fã pa reedɛ ud'u lana, kos n kõ tõndo, kose n kõ tõndo rabbaka fo soaba, b leb n yeelame t'a annabi Musa soaba bãngdbã yeelame wã me yaa sẽn wĩnigdi banu Israil nam sẽn da pa tar zogdo ne b nabiyaamã, la b leb n da pa tar zogdo ne Wẽnde n ba ne bɩ sẽn pa rɩ b yetdame ud'u lana rabbana, kos tõnd soaba n kõ tõndo n ba ne bɩ pa yetɩ tɩ fo soab wa tɩ yaa yãmb bõe mosã n ba ne bɩ dal wã fãa gilli pa zogd ne annabi Musa ye, leb n pa zogdo ne Wẽnnaam ye, rɩkɩ tɩ pa tar zogda ne Wẽnnaamã me n wa n sek b wa yetɩ Wẽnnaam yaa talg wã, inna Allaha faqirun wa nahnu agniya, tɩ Wẽnd yaa talga bãmb yaa ra-kãagdb n ba ne bɩ banu Israil dãmb n yeel wã fãa gilli. Naam, yubayyin lana bõe mosã la b sẽn dat zĩ-kãngã wã la b yeel yaa kos soaba n kõ tõnd yaa kos n kõ tõndo rabbaka fo soaba f na n la wʋbda, yubayyin lana bima'na yuwaddih lana, t'a vẽneg n wĩnig tõndo ma lawnuha, naafa a kõbga. Bad nag yãamã sẽn ya woto ya wɩsgo tõnd data naabã kõbg n bãng n pa neb yaa sãn tar kõbg ninga bad bãmb yet dãmb mosã ge subhanallah tɩ nag yãamsã sẽn ya woto wa yaa wɩsgo. Wilgame tɩ yãmb pa rat wɩsga wa, yãmb pa rat sẽn yaa nana wã ye. Bad pipi wa yaa nag yãang mutlak, b pa maana qayid ne baa fɩ, pa zaa ne baa fɩ, nag yãng buud bala tɩ yãmb kose tɩ b za mi tɩ bad dĩinã pʋgã yaa zaadag yell sã n wa wẽoogã yella n paas dĩinã yell sã yaa sẽn bas woto yẽ yaa faag n yɩɩd Wẽnnaam sẽn na n zaa n ma ne bɩ dal pipi Wẽnnaam pa za ye tɩ b kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam za bilfu la b leb n kos ye yaasa tɩ bãmb dat n bãngame naafa kõbg sẽn yaa soaba. ما لونها، أي ما لون هذه البقرة التي تأمرنا بذبحها؟ لما نبي نغيان نين فوه سان تنتت كودغا صبا أقبغا يا وين وين تندا تنبغامي. قال لا النبي موسى ينيا إنه دل النبي موسى سيري غومنا سيديان كوسمنا لما نبي أرين سغلب لامي تبتم سان سغلب لبيرا كوسي لبيه كوسم النبي موسى ما وينا أي كوسم وينا kosga poor mosã la Wẽnnaam yetɩm wase tɩ wa annabi Musa nengẽ qaala la annabi Musa yeelba innahu ad Wẽnnaam ya yaqulu Wẽnnaam yetdame innaha nag yãang ning sẽn yet yãmb kʋwa nag yãangã a kõbga yaa bakaratun ya nag yãangã safra n ba ne bɩ safra safra a mosã sã yaa ne wala couleur pʋgẽ ya zonde nag yãang sẽn ya zonde la pa zond baldɛ faqi'un zond sẽn fõose zond fõose la tɩ yetɩ kõorõod sẽn tar pãnga nag yãang sẽn ya kõorõodo la pa kõorõod sẽn yaa sẽn zemsdɛ sẽn tar pãnga faqi'un lawnuha bima'na safra'u faqi'un lawnuha dan nag yãangã kõbga ya nag yãang sẽn yaa zonne la a zonna fõose lem ya nag yãang sẽn yaa kõorõodo t'a kõorõoda tar pãnga Wẽnnaam sẽn sagn yãmb tɩ kʋwa ya yãmb yãmb mi tɩ nag yãang yaa b sã wa yetɩ nag yãang sẽn yaa kõorõodo a yãaba pa reemdɛ la a beem n pa ne bɩ b yeelame tɩ la b rãmba zãmaan sãnda a beem dũni wã me bee n vɩɩs sãnda a beem la b tõe n yeelame tɩ neb sãnda n be weoogẽ wã dɛ n dog n nan pa yãa ye yã neb sẽn kʋʋl kɔa neb sẽn kʋʋle bõe-yĩngã ba dee pa wa ye ya naafo t'a kulɛɛra pa wa ye a kõbga pa wa yãtẽ ye la silmiisã boonda lame tɩ nag hoole hoole wala kõb-kãngã boondame tɩ hoole tɩ b yetɩ a pa tʋʋl n yã to-to ye a pa tʋʋl n yã to-to ye n tɩ Burkina Faso ka t'a tõe yetã ka be dɛ la tẽedame tɩ sẽn zĩb misrã pɔka wa n tõe n ka kaset bãmb zoe yãalem a tõe n pa yɩ wɩsg dɛ a nag yãng sẽn yaa zonde ba ne bɩ la Wẽnna Cheikh Mosa tɩ zãmb pa nin-kẽemba ãmb pa ne a yãmb tarame la nag raoogo t'a keta ne rũnã wã tɩ pa sẽn ket rũnã ye la bãmb tallame la ya raoogo nag raoog kɔa yãmb pa ne bɩ dal wĩndgame mosã ya naaf ka yãaba yaa raare bõe kɩ tɩ Wẽnnaam tũusde wa bad ya kẽngr la b sẽn data wã yãmb dat kengra yaa y maag n yĩng tɩ b keng y zug mosã yãmb pa ne bɩ dal wĩndgame mosã a pa nag yãang yãab sẽn ya reem ye silmiisã la boonda lame tɩ oole oole naam yeelame tɩ Wẽnnaam yeelame tusirru naam tasurru annadirin tasurru annadirin noogdẽ get b sũyã yãmb ne bɩ naafa kõbga woto wã a noogda get b sũyã la tɩ yeelame mosã ned woo ned sẽn ges n tog naafa a sũurã yita noogo ne naafa meng kõbga kɔa la tɩ yaa naaf kõbg sẽn n be neere neerem sẽn tog n ta tɛk n kɔa neerem sẽn tog n ta tɛkẽ rẽmã wã ket bãngdbã yeelame tɩ yãmb sẽn na n ges la b rãmba b boonda bõe zone couleur zone na a sã yaa zone sẽn fõose b boondame tɩ bõe. Tɩ asfar faaqe la sã yaa sabelle, b yetame tɩ bõe, aswad halik bilha n ba ne bɩ la sã yaa bõe, wala akhdari kẽega, b yetame tɩ bõe, akhdar nadir bidad. La sã n mikame t'a yaa bõe, miuugu, b boonda lame tɩ bõe, ahmar qani. La sã n mikame t'a yaa wala pɛɛl mosã, peelle, b yetame tɩ bõe, abyad baqaq, abyad baqaq, b boonda la woto. Bõe kɩ tɩ bãngdbã wã ne woto wa ya sãn mik tɩ tafsɩɩra moem sãnda yeelame tɩ bõe, safra faqi'un lawnuha wa tɩ yaa bõe, tɩ yaa zonne sẽn gẽdg ne sabelle. Tafsir moem sãnda yeela woto tɩ kulɛɛra t'a yaa bõe, a yaa kõorõodo naa ne sabelle. La bãngdbã yeele mosã la b rãmbã goam pʋgẽ b sã wa yetɩ safra faqi, rat n yeela mosã shadidul almada sufra, rat n yeelame tɩ yaa zonna sẽn fõose, rẽ la b sẽn boond woto wã kɔa. Naam, la Wẽnnaam yeelame tasurru annadirin, noogd get b sũya. Qalu, b leb n yeela Annabi Musa: ud'u lana. Dan nan pa sek be ne Wẽnnaam sẽn n zã wã fãa wã nan pa sek b tɩ b yik n loog n na n tɩ bao ye. B kell n yeela Annabi Musa: qalu, b yeelame yaa: ud'u lana, kos n kõ tõndo, rabbaka, fo soaba, yubayyin lana, t'a vẽneg n wilg tõndo, ma hiya n pa ne bɩ ma hi, naafa sẽn yaa soaba, naafa sẽn yaa soaba. La zĩ-kãngã mosã ya wala sifa la ya sif sẽn welge, ya sif bʋg mosã bãmb dat n bãngame: ahiya bakaratun sa'ima am amila n pa ne bɩ b rat n bãngame ya wala nag yãanga bõn bas woto t'a raid woto bal bɩ a nag yãang sẽn tar n tʋmd ne a ges neb koe, nag yãang sẽn tar n tʋmd ne bɩ a nag yãang sẽn bas woto t'a raida fãa yaa sẽn dat kengr kɔa n pa ne bɩ bãmb me sẽn soka la woto maahi. Naam, dal Annabi Musa: inna albaqara, la b yeel ya tɩ yaa wala padeng la bãmb baood kɔa. Inna albaqara, b yeelame tɩ ninsa woto, bima'na nag yãansa, tashabaha alayna, yani iltabasa amruha alayna n pa ne bɩ tashabaha alayna, wĩnigã mosã b gẽdga tõnd zugu. Nag yãamsa waoogẽ, nag yãam sẽn n dog tɩ b rog n be bõe, sẽn dog n sa ne sẽn nan pa rog sʋka waoogem. Nag yãamse sẽn leb n yaa bõe, kulɛɛr ning sẽn wĩnga, yẽ me ket n pa, yẽ me ket n be ya wɩsgo n pa ne bɩ. La bãmb sẽn data mosã yaa bɔgɔ, rɩla mosã la bãmb sẽn date tɩ b kʋm n kõ vẽenem sẽn yeed woto n pa ne bɩ. Rẽn kɩt mosã tɩ bãmb dat n bãng yaa sẽn base n pa wala n bas t'a raɩd woto bɩ yaa naaf sẽn tar n tʋm ne rẽ mosã la bãmb sẽn dat n bãnga kɔa. Na b yeelame inna albaqara tashabaha alayna, bat ninsã a maana wẽna a gẽdga tõnd zugu. Rat n yeelame mosã tõnd sã n gesd pa tõe n bãnga woto ye, bade a kõbga yaa wɩsgo, yani iltabasa amruhu washtabaha alayna wa inna insha Allah. B yeelame tɩ tõnd me, tõnd Banu Israil namba, insha Allah, Wẽnnaam sã n sake, la muhtadun. Fo sã n kõ tõnd vẽenem kãngã poorẽ mosã, a tõnd na bãng naafa sẽn yaa soab hakɩɩka n pa ne bɩ. D na n tõog n bãnga lame, d na n tõog n tʋma tʋʋm ning fo sẽn sagenda n pa ne bɩ, bima'na la muhtadun ilayha n pa ne bɩ. Tõnd na n tõogame n bãngẽ naafa meng sẽn yaa soaba, Wẽnnaam sẽn data tɩ b kʋ nag yãang ninga kɔa, Wẽnnaam sẽn data tɩ b kʋ nag yãang ninga. Dalle hadis n wa zĩ-kãngã la bãngdbã kõ vẽenem n wĩnge tɩ pa hadisa pa nabiyaamã n yeele sallallahu alaihi wasallam, walakin sãn na n gese ya wala Abu Hurairat koees kɔa, tɩ nabiyaamã yeelame sallallahu alaihi wasallam: waymullah law lam yastathnu lama buyinat lahum ila akhir al-abad. Tɩ nabiyaamã yeelame sallallahu alaihi wasallam tɩ bãmb wẽnd ne Wẽnnaam tɩ b sãn da pa yeelẽ tɩ insha Allah, b pa na n paam vẽenem ne yella ye, b pa na n tõog n meng n tʋm yella kɔa, pa na n paam vẽenem hal n sek b tʋm ye. La b sẽn yetɩ insha Allah wa, rẽn kɩte tɩ Wẽnnaam sõng b mosã. Tɩ b paam naaf ning sẽn dat tɩ b kodga n tõog n kodg kɔa. Qala, annabi Musa yeelame, innahu, ad Wẽnnaam bade a ye kosa Wẽnd wa b sẽn data mosã yaa bɔgɔ n mang naafa sẽn yaa soaba yaa sẽn tar n tʋʋm ne bɩ yaa sẽn bas woto t'a rayda. Qala, annabi Musa yeelame a sẽn kos Wẽnnaam poorẽ, innahu, ad Wẽnnaam ya yaqulu, Wẽnnaam yetdame, innaha, ad nag yãanga nag yãang ninga yãmb sẽn sokde yaa sẽn bas woto bɩ yaa sẽn tar n tʋmd ne wã, bakaratun, a yã nag yãang yaa la zalulun, bima'na la zalul laysa muzallala, laysat muzallala. Ya nag yãanga la zalul, pa nag yãang sẽn wõre, ya nag yãanga tɩ pa wõra ye. La zalul bima'na laysat muzallala bil amal, pa nag yãang sẽn wõre n tar n tʋmd ne la pa nag yãanga b sẽn wõre n tar n tʋmd ne dɩ la b sẽn yet bõe tuthiru l ard, pa nag yãang sẽn wõre t'a maan wẽna t'a gudgd tẽn-gãngã ye, t'a kood tẽngã ye, n kood tɩ b tar n maan wẽna n bot n wa wala nins n mi n kood yaa tɩ b tar n bot n wa yãmb mi tɩ naab sã n na n kõ bala yaa bõora wa wala tɩ Wẽnnaam yeel mosã tɩ bõe ne innaha bakaratun, ya nag yãangã la zalul tuthiru l ard, pa nag yãang sẽn wõre tɩ b wõra lame t'a maan wẽna n tar n koode, pa nag yãang sẽn wõre n tar n kood tẽn-gãngã ye. Wala tasqi l harf, lem pa nag yãang sẽn wõre t'a tar n maan wẽna n yũnugd pʋte yiisd kooma tɩ b zagsd pʋta ye bade ninsa yaa pĩnda wala pĩnda masin dãmbã sẽn wa n kãe wã fo sã n tar pʋʋgo tɩ yaa wala bõe zĩis ninsi saasã sẽn pa nid wakat fãa wã yãmb tõe n tuya bulga la bulsã mosã yaa bus-zulumsi tɩ yãmb yaal n bao bõe wala so-rãmba n loe ne wĩyã n dɩk n ne maan wẽna n bao bõe baya yi n ning bulga noorẽ n dɩk bõe raooga yen palge n yaal n bao wĩid pĩnda bõe kutã sẽn da kae sõma wã yeelame tɩ yaa rao la b baooda n pooga n dɩk n ninge yaa n dɩk wĩirã n yagl raooga n tʋmsd so wã pʋgẽ wã yaa n sog naafa mosã wa yaa sẽn na n kõ buudo. Donc naafa tardame ha tɩ bõe ne so wã tog n kẽ bulgã pʋgẽ n dɩk koomã t'a taka a yĩisi tɩ b rigda mosã t'a kẽnda yẽ sẽn kẽnda bala yaa bãanda wẽna yiisda so wã bal wa hal n wa tog n pẽneg noorẽ t'a saba maan wẽna t'a saba rɩke n tɩ zag-zag n dat n zags zĩig ninga la a ye maan wẽna la a ye rig naafa t'a le poorẽ ha tɩ so wa ye tog n kẽ bulgẽ wã tɩ b yiise la pa so bãaneg wa yaa soe wakat ninga t'a tõe n pẽnega ba rik wa yaa so bɛt-bɛt la b maanda n tar n kẽesdẽ kɔa dẽn Wẽnnaam yeela mosã naafa pa sẽn tar n maand woto ye pa naaf sẽn yiisd koom tɩ b tar n dɩk n maan wẽna n zagsd pʋta ye n yõdgd pʋto n zagsd pʋta kɔa. Wẽnnaam yeelame t'a pa naaf sẽn ya woto ye. Musallamatun, Wẽnnaam yeela musallama bima'na bari'a, ya naaf t'a tɩlgame n yi yel-kãyã a tɩlg n yiame pʋʋg-koobo la a leb n tɩlg n yɩ yiisd koom tɩ b yũnugdẽ tɩ b tar n zagsd pʋt kɔa la Wẽnnaam yeela la shiyata fiha bima'na la ayba fiha n ma ne bɩ zãng pa be ne a ye. La shiyata fiha la ayba fiha, wĩnga mosã zãng pa be naafa pʋgẽ ye, zãng pa be naafa pʋgẽ n ya wala yel nins b sẽn sõd sẽn loogã ye pa naaf sẽn tar n kood pa nag yãng sẽn tar n kood pʋto leb n pa nag yãng sẽn tar n yũnugd bõe koodo n yiisd koomã n tar n yũnugd koodo. Wẽnnaam yeela woto. Naam, qalu, dalle annabi Musa sẽn gome n wĩng Wẽnnaam sẽn yeela poore, qalu, banu Israil nam yeelame, al'ana, mosa fo sẽn kõ vẽenem ninga poore, al'ana mosã ji'ta bilhaq la fo wãna sɩda n ma ne bɩ la tɩ n yeela mosã al'ana la fo vẽneg yella n ta vẽenem tɛk n tõnd sẽn da rata n ma ne bɩ vẽneg ning bãmb sẽn da rata mosã la sẽn wa ne mosã la sẽn wa ne tɩ tõnd tõe n yik mosã n sɩng naafa baoobo. Al'ana ji'ta bilhaq la sɩngrã sẽn da wa ne wã pa sɩd la ya sɩd wa la bãmb sẽn dat keelem ninga mosã nan pa ta yẽ. N pa ne be la b yeel yã mosã la f wa ne vẽenem sẽn pidi, vẽenem ninga iskal sẽn ka a pʋgẽ, rat n yeela mosã libs baa foe ka a pʋgẽ ye. La l wĩndgame Annabi Musa sẽn kõ vẽenemã loogr poor woto wa, tɩ bãmb me kõ vẽenem tɩ Annabi Musa gom-kãngã loogr poorẽ wã, vẽenemã pidame wã, b maana wẽnnaam, b yikame, yeelame tɩ b yikame n na n kẽ naafa baoog mosã. B sẽn kẽ naafa baooba, bad yãmb sẽn na n ges mosã, yaa naaf sẽn tar sɩf namba Wẽnnaam zaala ne zaad sẽn taa wẽnnaam a tã be a naase pipi a yaa nag yãanga. Yẽ la Wẽnnaam sẽn da yeela a pipi zaadg mosã yaa bɩ bõe, nag yãang sẽn be tẽn-sogre, nag yãng sẽn dog n sa ne nag sadg sẽn nan pa rog tẽn-sogre. A yiib n soaba a kõbga yɩ bõe, a yɩ oole, bɩ maana kõorõ sẽn n maan wẽn tar pãnga. A tãab n soab mosã yaa ra tar n tʋm ne ye, pa nag yãang sẽn tar n tʋm ne ye. Dal zaad sa la woto Wẽnnaam sẽn za wa. Dal bãmb me yeelame tɩ b sẽd kẽe tẽmsã n na n bao nag yãangã pʋa la pa tog n yã nag yãangã rɩllame tɩ yaa neda yen nugẽ nag yãang ning sẽn data yeelame tɩ b gilgame bãmb tẽngẽ wã baoome n pa yã ye n kẽ tg yam tẽn yagse n kẽ tẽn yagsa n bolge n maka yella n kõng yeelame tɩ yaa wakat la rasma poorẽ la b wa n paam naafa kɩbare la yaa neda yell tara n ba ne be. Tɩ bãngdb sãn da zĩig sẽn da kɩsg sãn da yeelame tɩ yaa ned sẽn yaa kɩɩba, t'a neda me sẽn wa n na n maan kaalmã a basa la ne nak-kãngã yem bala. Dal nak-kãngã la bʋg n yã t'a zemsd ne wala sẽn sɩfa kɔa. Dal la b sẽn kẽngã n tɩ bao n na n da naafa, neda yeelame t'a pa koosde, biiga yeelame t'a pa koosde. A yãmb me tɩ n pa koosd me raab yaa toola wala sã n yet tɩ pa koosd bal sã n tar kẽng n loog b sã n na n koos ne fo zay tɩ f ratame bala, b sã n na n koos ne fo, f yãmb na yi. Dal yeelame tɩ sẽn yet tɩ pa koosda mosã, bãmb yeelame tɩ dɩlla bãmb paam naafa, b lebgame n looge n lebg vẽedem beoogẽ wa n pa neb nin-kẽemba la b tẽngã nin-zut rãmba tɩ rɩllame tɩ naafa paama. Dal yeelame tɩ bõe, b sẽn tall bõosg poorẽ, biiga wa n yeelame tɩ yẽ sẽn tõe n kõ naafa yaa b sẽn na n tõog n paam sãnem sẽn pit naafa bõene, naafa waoogo, naafa bõe a gãnga. B sã n kʋ naafa n yãk a gãnga, sãnem sẽn na n pid yẽ pae wala wĩndgame tɩ yaa sãnemã naaf buud kɔa, wala sãnem sẽn alkadrã me t'a naafa kɔa bad maana wã la woto bal wa a sã n pita yẽ pal n bal yaa sãnemã alkadrã t'a naafa la yẽ koosd kɔa n pa ne be. La wĩndga Banu Israil namba b yeelame tɩ b kellame n bao rẽnda n kɩse yẽmã la Wẽnnaam sẽn yeele fadabahuha bal la paama naafa n kodge wama kadu yafalun la pa pẽneg n na n tʋm n meng ye, b pa pẽnegẽ n na n kʋ yẽ naafa ye. Bõe yĩnga, bãngdbã sãn da yeelame naafa ligd toog yĩnga, naafa ligd sẽn yaa tooga sãn da yeelame tɩ bas d pʋsẽn da bao vẽenem ne ned ning sẽn ye kʋ kiidã menge n pa ne be ligdã sẽn ta zĩig ninga d bas yella n pa ne be. Sãn da yeel mosã tɩ yaa meng baooba menga yɩl n yã naafa meng n yaa toog la yaa n sa b keleng woto yaa bãmb n keng wa sãn pa rɩ nag yãanga yãmb fãa la sẽn tar nag yãamã la ba nag yãang bal n kʋ tɩ yella bee saabẽ la yãmb sẽn bao keelmã la Wẽnnaam me sẽn kengã kɔa. Dal Wẽnnaam sakr poore tõe n yalsa zĩ-kãngã tɩ Wẽnnaam sẽn taasd wa sẽn wata bɩ d wa sɩngẽ zĩig ninga Wẽnnaam sẽn da sɩngẽ kɩsa wa kɔa wa id qataltum nafsan tɩ Wẽnnaam sakr poorẽ wĩndgame tɩ be me vẽenem la Wẽnnaam na n kõ tɩ kɩt n yaa sẽn tar tõkre ne Banu Israil dãmba kota soaba Wẽnnaam soab ning sẽn maan segl sõngo tɩ seg taab n kelg karengã. Wẽnda kõd yel-sõm sẽn be a pʋgẽ, Wẽnda gãnegd zamaana bãane, Wẽnda lebs yãmb fãa y zagsẽ ne laafɩ baa dãmba, Wẽnda kõb laafɩ, laafɩ wa rãmba, Wẽnda paasb laafɩ sẽn bãng n yet tɩ zems yaa segl sõng sɩ Wẽnnaam nengẽ tɩ sẽn wa n tʋʋd zĩis ninsi kota Wẽnnaam yaafa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.